Yn trafnidiaeth Cymru, rydyn ni'n gwybod beth mae gwasanaeth trenau gwell yn ei olygu i chi. Mae'n golygu gweithio'n galed yn fod y gwaith wedi ei wneud. Mae'n golygu gweithio drwy'r nos a chodi'n gynnar yn y bore. Mae'n golygu trysio'r hen a pharatoi ar gyfer y newydd. Mae'n golygu recriwtio staff newydd i yrru'n trenau, i helpu'n cwsmeriaid ac i wella'n gwasanaeth. Mae'n golygu ein bod ni'n defnyddio technoleg heddiw wrth gynllunio trenau yfory. Gan olygu ein bod ni'n nesau at gyflwyno'r gwasanaeth trenau ydych chi'n ei heiddi. Trafnidiaeth Cymru. Rydyn ni'n gwybod beth mae'n olygu i chi. Ymunwch yn ni ar y daith. Chwiliwch am TrC Trenau.Cymru.